va pleuvoir. Ces gros nuages dans le ciel annoncent la pluie. Nous avons une minute pour tout mettre à l'abri. Faisons vite, que chacune rentre au secteur. Allons, souris belle, va ranger dans ton coin avant que la pluie ne commence. Oh, hein? La pluie, quelle horreur! Je vais être toute décoiffée. Je n'ai rien oublié par ici. Tout est à l'abri. Ah non, voilà encore quelque chose qui traîne. Oh, oh, c'est un escargot. Pauvre petit escargot, rentre vite chez toi. Tu vas te faire mouiller. Allez, vite. Mais va-t'en donc, petit nigaud. Il va pleuvoir. Ah, ah, je comprends. Tu ne peux pas marcher vite. Bien, je vais t'aider. Monte dans ce petit panier. Je vais te mettre à l'abri chez Chagaga. Mon cher Chagaga, il va pleuvoir. Oui, je le sais bien, j'ai des douleurs partout le corps. Tu vas rester là, à l'abri, sans bouger. Oh, deux fois plutôt qu'une. Tu me vois sous la pluie à mon âge. Alors, voudrais-tu garder avec toi un petit pensionnaire que je protège? C'est ça, ton protégé? Oui, il était perdu sur le toit. Veille bien à ce qu'il n'aille pas se faire mouiller sous la pluie. Mais c'est un escargot. Et les escargots... sont aussi sensibles que les chats. Garde-le bien au chaud contre toi. Ça, alors, moi, je veux bien, hein. Mais tiens-toi tranquille, parce que j'ai le sommeil léger. Ah, voici les premières gouttes d'eau. Allez vite vous mettre à l'abri. Oh, j'ai senti une goutte. Mes moustaches vont se défriser. Vite, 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 vite. Il pleut, il pleut, il pleut. Ça va me laver le poil. J'adore, je reste dehors. Où as-tu mis mon petit protégé? Chagaga, tu m'entends? Ne crie pas comme ça, tu vas me réveiller. Mon escargot? Où est mon escargot? Oui, l'escargot. Oh, il a été très gentil. Il est parti sans faire de bruit, ça faut dire. Hein, parti? Sous la pluie? Oh, Chagaga, tu n'es bon à rien. Tout est mouillé, on glisse, on s'éclabousse. Ah, est-ce que je m'amuse quand il pleut, je suis seule. Dieu, qu'est-ce que tu fais là, toi? Mais tu m'espionnes. Escargot, Margot, montre-moi tes cornes. Oh, t'as pas l'air aimable. Et puis c'est ma cheminée, je te défends de monter dessus, voilà. Vous n'avez pas rencontré un escargot? Un escargot. Il s'est échappé, il faut le retrouver. Quoi, tu le connais? Eh ben alors, tu en as drôle de fréquentation.